Bayanda Bankulusutu dynastie Bimbila Bakenge Kadima cinquantenaire wa Chisamba Dieudonné Kanyama Mbayabu ne Mamunda Gisèle. Cinquantenaire tshibilu tshinene tshia bakuidi, tshibilu tshinene tshia bakuidi bakadima muakuidi, tshibilu tshinene tshia disanka mu tshisamba tshia bakuidi bakadima muakuidi, tshibilu tshinene tshia disanka mu tshisamba tshia bakuidi bakadima muakuidi. Yoyo iwe kadima mwanza nkongolo wa kumaye elayaye bakenga ulame tshisamba tshia bakuidi. Bosco Kadima ku Canada, mwana wa Kadima muakuidi. Cinquantenaire tshibilu tshinene tshia bakuidi, tshibilu tshinene tshia bakuidi bakadima muakuidi, tshibilu tshinene tshia disanka mu tshisamba tshia bakuidi bakadima muakuidi, tshibilu tshinene tshia disanka mu tshisamba tshia bakuidi bakadima muakuidi. Yoyo iwe kadima mwanza nkongolo wa kumaye elayaye bakenga bulame tshisamba tshia bakuidi. Professeur Grégoire Bakandeja, mulongeshi munene wa kwetu. Kamba sinon c'est moi. Bakwiji tututa Sapikaire d'Afrique Muyanda. Bakwiji tututa ibikashi. Sanka itwela imbila bwa mufikilu wa mvula 50. Ijimbo dia Nzambi ne kajima mwa kwiji mutambe bunene. Faustin Kayembe. Bukalenge bwa bakwiji bwa kukumbaja. Bijibu 50 pa buloba. Jean-Marie Chisungu Chikatanga. Chinunu kama chitemu. Vianney Ndai. 83. Mukananga malanja nshinga. Serge Kananga Changa. musuku wa kwendela bwenye. Zambi tatu wa kulu. Kumwenekela yikajima mfumu. Mumusensu wa makole. Tutende wa waja Baba wa waja. mwanda mutakati bene kwete. Chilanga ye ye ye. Mukomili wakatoka bakwiji nungu. Zambi kumwambe. Mwana anyikajima toku binu banshi. Kulaba buji mwima nembwa chijila mfumu. Kajiwa wakengu wanda muna. Eya watatu nji kutumikila. Tangila mwananye. Mwananye wuna kusumule. Nikushajika mwakwiji. Ambe ya nzambi tatu wa mujulu kujikajima. Lukela bya lushiku kulukasi. Lelu bijimu 50 pa buloba. Tambe ye ye ye. Bakenga wakajime. Wewe uli Mushila mwene ji lusanzu. mushila ngwase. Tambe ye ye. Wewe mwene bukalenge. Muteba mukeba kumwene jitu. Wakulongolola tshibilu tshinene tshia bukalenge. Emmanuel Leje Kabeya. Echisenkatenere wa tshisamba kajime. Koleka Nkonde kukana. Bakwiji nani tutumbishayi wa misumba. Makolo bidwaya kukana. Tukwatanga ni chanza muchanze. Echi mugenji wakashiya kajima mwakwije. Balunda nanyi chiseba cha muluba mukulu. Nsobo kuya mungulu itu ya chitemba masala. Kananga muleje. Senkantenere chibilu chinene cha bukalenge. Ukapibulo bakulikasi. Mushimayi wa balengele. Senkantenere chibilu chinene cha bukalenge. Mukuna wa bushale bwamba. Kananga malanji. Mamumwaji chiluba fasi. Mukuna wa bushale bwambe. Kukananga malanja nshinga. Mukuna munene wa chiyeba. Kumbushimayi kuchilenge. Kumbilanji yaya kasamba kende. Mukuna munene wa kasala kukatanga. Kishasa nchishika minu cha mukelenge. Likasiko lwesika mina kukatanga. Kisangani kwa kalombo nkolesha mwakwiji. Bakwiji bajikumbutuka ndufu moi. Kashama jendelaye. Chanda ndanga lula chanda. Lulame chisumbu echinchenu. Bakengu wakajime. Bakengu somba shambukalenga. Bwebembwa jijishiye. Bwena kufwile ni muntu bakenge. Buboko jakatwaga jikwenda. Bakenge chakutwende shambukalenge. Kajima kubaga yauta bimwemu. Bakwiji twenzi chintu chimwe. Twenzi chintu chimwe kumubijini kwa nyuma. Twikale mubobomu nitwibaka emikono ya bakwiji bakajima mwakwiji. Twikale mubobomu nitwibaka emikono ya bakwiji bachichile. Cinquantenaire tshibilu tshinene tshia bakuidi, tshibilu tshinene tshia bakuidi bakadima muakuidi, tshibilu tshinene tshia disanka mu tshisamba tshia bakuidi. Tshibilu tshinene tshia disanka mu tshisamba tshia bakuidi bakadima muakuidi yoyo iwe kadima mwanza nkongolo wakumaye elayaye bakenga bulame tshisamba tshia bakuidi Beno bakwiji bakajima mwokwiji Kadola influence makasi. Ulate chisanga tikinanga chenu Chanza muchanza kachituka kanyi Bwana umukenshe munene Mushiya kujikajima mwokwiji Wakusangisha kajima mwokwiji kubasha Anunene balama mukenshi wachishilafu Bakwatanga ni chanza muchanza Bikale ni nyuma wachisanga ni wajinanga Bwalu bukalenga bwa bakwiji Bukalenga bwachisangasanga mukulu mukwate mwokuji mukwate mulumu mukwate mukashi mukwate mwene byuma mukwate mubele mukwate jingimbila bakenga wakajima bakenga wakajima mfumu wa bakwiji Esther Misenga bakajimba bantu byabo. butulu bwela umwele moyi mugo mufunji mukulu wa bukalenga tambumba yetele jokutangula kunkwani wewu wakalame kajima mwokwiji ulame bakenga wakajima ne Jean Pierre Chela wa Chimbundu bakwa mwanza malengo. Moyi wele kanyamamba yabo sente jiwa bukalenga bwa bakwiji ndaye luseba wa chibangu bakwiji bakachibwasi muchisamba wewe si mulongoji wobu ulame ngushima imushima imashika bukalenga Maître Malumba Mbumba tubatuishi. kumukuna wajiyeba sangili wa mikishi yakajima mwokwiji jingimbila bakenga wakajima mwana wakubasi kundemba mutongo bakena bakundemba bakushingande wakubasatu wakabwenguni chamu wakaloma muchimunene wa muchalo jibaloshini bashange banwina mfwanka bakenga mwana wakuza kuwa mukongo kayi mushiku babwelela kumbi mwana wa museketeri wa chimbote Mubena waje mukwa mulamba nkanga. Mwana wa mumpata wa Nzambi wakafumina kajima mwokwiji. Aba wakuluka lelo bindo we. Jina Mujinga Jose Mbulai Mamu Mwaji Boss Kuchiluba Fasi. Bien-aimé Mbumba Direct TV Chiluba Fasi. Nanjikubila banyani mukalenga bantu Source d'énergie très nécessaire. bana betu lwai tutu chinu pamwe chinu chibweke chipoko lwai tumutwai mpanda bakenga kachime chongo nchibingubula wantu mwena menshi honorable zakari wandombela byanyi baba baswe nganjikudila nguveni wakweti moyika sanji mwana wako bakwanga bamwelayo mukalenga abantu pasteur wa nzambi watwakile beti mukalenge kabalu bakolo wandombela byanyi mwambasiza wandombela byanyi mukalenga abantu jonga kwachikela chibwabu tatweye lai tutundundulele tutuchinupam chine chibweke chiboko Sengantenere chibilu chinene cha bakwiji chibilu chinene cha bakwiji bakadima mwakwiji chibilu chinene cha disanka mu chisamba cha bakwiji bakadima mwakwiji chibilu chinene cha disanka mu chisamba cha bakwiji bakadima mwakwiji yoyo iwe kadima mwanza nkongolo wakumaye elayaye bakenga bulame chisamba cha bakwiji Dario Lunzenze Chikasai Profond. mwakula mubana bakajima mwakwijai ukisangane mulu majintanta dimbikila muzimu yaya kukikite muyintunde chingangu bakakundemba muto chibelenga baselei chisansa ncheba nchitwa changa mama wajansa waja wachanga utulamina bakenga wakajimei mwana bukalenge mbwa chifunjili kwetu ulama bantu bakenga lizanga lule kwakasemwi mwabakayi yaye mulala mwipo wakabaselenyi jedunde wakubakuba mwi mwabakayi ujingwaji mushila bifongo ujikubutiyamba tokeyi bana betu nyingimbila mfumu wa chisanji chinene chajijakasayi musanga nteta ujikumbutungu batoke. Belgique Shuga bashi munene wa kwetu Clemanga bambi mwene jeni Zolu wa mulandu chikumambile Wa chisanji cha jinja kasai Dona chinyame alima tumba wa mwasha Selili kama sena ngubigile yeye Ndimbigile Dominike Chimanga Bana bamwene kasai wa yeye Wakwili tujisanga Jetujisanga jaga tubeshe mawenja Utwaye mugalanga bwaba kwijinya makumikole Ajinje tujipenesha Mwakamba bankambo betu Tujimina baba kujija jetu Jima yeye Ngajukubila mfumu nina wakwetu wakumwima Mfumu emerika lambeyi Udi wakumwima kwa mangola wa chisumu Wabalambula myeze balambula ngola Urawa bashilanga baji bakwimbila lelo Womfwanei shefu kwanza jikongo Shefu bukalenge bumbwe Kulonele lubeyeye Dimbikila mwana ngoshi wa bilomba Wa honorable munene wa kwetu Denigamba intolo mashon Wakulu mwana gogasha munzu wa mikana Umwakiranga sayi bakwimbila lelo Rengi musungai Njila bampale Mulala mwimu munene wa kwetu Bana betulula machisumbu echinchene chakulusu Nyamuchando wakapangi bungoma Ngajukusenga bakenga wakadimu Chindu wangu baza kundemba mutomu Bagena bakundemba bashinga ndemba Kalitatu bagasa nindemba buchika Kindofike Wanu wele mutomu bagafansene Njira mwadi daru yabache muno mwene lombe Bayamaje mwene chai Sengatenere chibilo chinene cha bakwiji Chibilo chinene cha bakwiji bagadima mwakwiji Chibilo chinene cha disanka Mochisamba cha bakwiji bagadima mwakwiji Chibilo chinene cha disanka Mochisamba cha bakwiji bagadima mwakwiji Yoyo iwe Kadima mwanza kongolo wakumaye Elayaye Bagenda ulame chisamba cha bakwiji Selulei Bakwiji twaichana Bakwiji twaichana Bakwiji twaichana Chisamba twaichana Chisamba twaichana Twai ngoma twai Twai ngoma twai Twai ngoma twai Twai ngoma twai Gigigigigigigigi Mwana mwana mama wasekelela seke mwana mwana mama wasekelela seke mwana mwana mama wasekelela seke mwana mwana mama wasekelela seke.